Luis Aybar Alfaro en concierto. La voz internacional del quechua, como nunca antes, con una impresionante fogata bailable como en Ayacucho. Sábado 8 de junio en el Guancarama. Además estarán el dúo Romances, el dúo Ayacucho, dúo Retama, Rastros, Andú, Barrio Andino, Yaragüi, el dúo Cante Eterno, los Quimsa de Ayacucho, caldo de mondongo, chicharrones, calientito para todos y mucho más. Escenografía y luces de primera. Luis Aybar Alfaro, la voz internacional del quechua, en concierto antes de su retorno a Alemania. Lo tradicional y lo nuevo de nuestra música en una noche total para alegrarnos. Más danzas como morenadas, tincus, sayas, diabladas, tunantadas. Sábado 8 de junio en el Guancarama, Avenida Pirámide del Sol 950 Zárate, San Juan del Lurigancho. Al ingresar, exige tu cóctel de agüita de coco. Fiesta total en el Guancarama. No te lo pierdas.